Юртэмсын дуран. Энэ юртэмсые үнгэтэ болгоһон инагни. Холбоо дэлхэйе һолонготуулһан жаргални. Огторгойн гүнзэгын эгээл ялагар одомниш. Энэ наһандам элшэ асарһан туяамниш. Этигэлниш, баярниш, хуби заяамниш. Дурамниш, жаргалниш, энэ дэлхэйн табисуурниш. Нүхэрниш, ханимниш, һара нарамниш. Буямниш, хэшэгниш, эгээл нангин хүсэлниш. Сэдьхэлэйм гунигта тулга болоһон гансамниш. Хүрьһэтэ юртэмсые һаруул болгоһон дурамниш. Сэдьхэлэйм гүнзэгын эгээл дулаахан толомниш. Энэ наһандам удха асарһан талаамниш.